kita berdoa menutup sahabat Tuhan yang kudus. Kita berdoa. Tuhan Allah yang hidup, Allah yang kekal, terima kasih banyak Tuhan. Kami menikmati satu hari Sabat lagi yang begitu indah, di mana begitu banyak pelajaran kami bisa terima pada sepanjang Sabat ini, persekutuan satu sama lain, dan bahkan pelajaran-pelajaran penting bagaimana kami bisa terlibat langsung dalam pekerjaan-Mu ya Tuhan. Ya Bapa, mohon ampun untuk segala kesalahan kami sepanjang Sabat ini, jika mungkin ada perkataan, pikiran kami, perbuatan kami yang telah melanggar Sabat. Tapi biarlah Engkau akan menolong kami, di minggu yang akan datang ini pikiran kami tetap tertuju kepadamu, dapat mempersiapkan diri lebih baik lagi untuk menyambut Sabat Tuhan selanjutnya. Dan biarlah setiap Sabat yang kami nikmati akan membuat kami semakin rindu untuk segera bertemu dengan Engkau, muka dengan muka, dan segera bersama-sama denganmu dalam kerajaan sorga. Ya Tuhan, pada saat ini kami akan mendengarkan renungan yang kiranya akan menolong kami menjadi bekal bagi kami sepanjang minggu pekerjaan kami dan sepanjang kehidupan kami. Berkati Sister Ling yang akan berbagi dan hamba-Mu yang akan menerjemahkan. Tolong urapi kami, taruh perkataan-Mu dalam pikiran Sister Ling dan hamba-Mu, diberikan hikmat dalam memberikan terjemahan yang tepat dan dapat dimengerti sehingga firman-Mu ini akan menjadi berkat bagi kami semua. Dan Tuhan akan dimuliakan. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sementara sedang diatur koneksinya. Who is Jesus to you? Semakin yakin. Who is Jesus to you? Oke, puji Tuhan. Kita sudah mulai dengan bahasa Inggris. Saya mau tanya kira-kira kalau kita jawab dalam bahasa Indonesia. Siapa Yesus bagimu? Tuhan, Juru Selamat, dan sahabat saya. Oke, kita coba. Siapa Yesus bagimu? Dan sahabat saya. Kita coba sekali lagi. Siapa Yesus bagimu? Juru Selamat dan sahabat saya. Amin. Good evening, EIYC. Selamat malam teman-teman EIYC. I understand that you're tired, you're sleepy because we've had a long day today. Saya yakin teman-teman semua sudah capek, sudah ngantuk ya, karena hari ini adalah hari yang panjang, sepanjang hari kita ada di sini. I'll make sure I'll keep it very short. Saya pastikan saya akan bawakan ini dengan singkat. How many of us are sleepy? Berapa banyak yang masih ngantuk? Okay. Oh. Do we know the song, If You're Happy and You Know It, Clap Your Hands? Oke, tahu lagunya? Do you know that song? Ya. All right. So we're going to change it a little bit. If you're sleepy and you know it, please don't sleep, okay? Can we do that? Kita coba ya. If you sleepy and you know it, please don't sleep. Please. Please don't sleep. Please don't sleep. We're going to sing that song, but the rest of the things are same, okay? If you're sleepy and you know it, please don't sleep, right? Then your face will surely show it. If you're sleepy and you know it, please don't sleep. Ya, itu liriknya tadi ya. Karena kalau diterjemahkan jadi beda. Kita akan nyanyi dalam bahasa Inggris. Alright. Oke, kita coba. Let's sing. If you're Sleepy and you know it, please don't sleep. If you're sleepy and you know it, please don't sleep. If you're sleepy and you know it, then your face will surely show it. If you're sleepy and you know it, please don't sleep. Thank you for clapping, which means you agree that you are not gonna sleep.
Terima I hope kasih you sudah keep your tepuk word. tangan. Saya percaya itu berarti teman-teman semua setuju supaya jangan ngantuk ya. I want to begin with a question as we Saya mau wait. mulai dengan satu pertanyaan. Why did you come to EIYC? Kenapa teman-teman ada di sini? Mengikuti EIYC? Did someone force you to be here? Ada yang paksa mungkin? Is that your choice? Atau karena memang pilihan sendiri? It is not coincidence that you are here. The Lord brought you here for a purpose. Tapi itu bukan satu kebetulan teman-teman ada di sini karena Tuhan punya satu rencana untuk kalian. How Untuk many kita of you semua. agree? Siapa yang setuju bahwa ini rencana Tuhan? Praise Amin. God. Puji Praise Tuhan. God. Friends, personally, I have been learning a lot in these sessions, Secara pribadi saya belajar banyak sepanjang sesi ini. but there's something that's stuck in my mind. Tapi ada satu yang nempel di pikiran saya. I've attended a lot of meetings, Saya sudah menghadiri banyak sekali pertemuan, learned many informations, belajar banyak informasi, but these informations would not be meaningful if they do not bring transformation in our life. tapi informasi-informasi ini tidak akan berguna kalau tidak mengubah kita. Are we together? Kita setuju ya? We have learned about cell phone evangelism, digital evangelism, and Adventist Muslim relation. Kita sudah belajar tentang menjadi penginjil menggunakan digital dan telepon genggam kita, juga tentang hubungan dengan sahabat-sahabat muslim kita. They would just become general knowledge if we do not put it into practice. Dan ini cuma akan jadi sekedar ilmu atau pengetahuan yang kita dapat kalau tidak kita praktekkan. So, as we have closed the Sabbath, we will open the Bible. Dan setelah kita sudah tutup sabat tadi, tapi kita akan sekarang buka Alkitab kita. Hebrews chapter 4, verse 12. Ibrani pasal 4 ayat 12. Yes. Ada yang boleh buka dan langsung bacakan dengan kuat? Ibrani 4 ayat 12. Yang dapat bisa langsung bacakan. Reading together? Okay. Oke. Thank you. Terima Amen. kasih. Amin. Now, I'm gonna give you a warning ahead before we go further. Saya akan memberikan sedikit peringatan sebelum kita lanjut lebih dalam lagi. This short meditation may not be as pleasing as your ears would want to hear. Renungan singkat ini mungkin akan jadi sesuatu yang mungkin teman-teman gak akan senang dengarnya. It might cut us a little bit, Mungkin akan sedikit menggores hati, but I pray that the word would have its effect on us this evening. tapi saya berdoa kiranya firman ini akan The word would have its effect on us. firman ini akan memberikan dampak bagi kita. What does the Bible say? The word of God is what? Apa yang Alkitab katakan yang tadi baru saja dibacakan? Firman Tuhan itu tajam seperti It pedang. is a double-edged sword. Ya, dia adalah pedang bermata dua ya. So please keep this in our mind as we go further. Jadi tolong ingat ini baik-baik sementara kita belajar lebih dalam. I'm not here to prove that you are wrong or I am wrong. Saya tidak di sini untuk mengatakan bahwa saudara-saudara salah atau saya salah. The word of God, the double-edged sword, is used to cut away sin from our life. Tetapi karena firman Tuhan ini gunanya adalah untuk memotong dosa dari hidup kita. I am a sinner, not condemned, but redeemed by God's grace. Saya adalah seorang yang berdosa dan saya tidak dihakimi, tapi karena sudah diselamatkan. So please do not be offended as we dive into the word of God this evening. Jadi tolong jangan tersinggung sementara kita belajar firman Tuhan pada saat ini. I pray that the purpose for which God brought us here would be accomplished. Dan harapan saya adalah rencana Tuhan membawa kita ada di sini akan digenapi. If you're ready, then let's pray again one more time. Kalau kita siap, mari kita berdoa sekali lagi. Dear Heavenly Father, Bapa kami yang di sorga,
Thank you for allowing us to be in your presence. Terima kasih sudah mengizinkan kami ada di hadirat-Mu. Thank you for desiring to teach us one more time. Terima kasih untuk Engkau mau mengajar kami sekali lagi. Father, please hide me and let Jesus be lifted up in this time. Tuhan tolong sembunyikan kami dan biarlah Kristus yang akan ditinggikan. Thank you for what you would teach us. In Jesus' name we pray. Terima kasih untuk apa yang akan Engkau ajarkan di dalam nama Yesus. Amin. Amen. All right. Baik, Now I'm going to ask you the same question Sister Ridley used to ask in sessions. saya mau tanya lagi pertanyaan yang sering saya tanyakan. It is the theme of EIYC. Yang jadi tema EIYC kita. But please don't respond if you don't mean it. Tapi tolong jangan direspon kalau tidak benar-benar memaknai jawaban itu. We have chanted, we have been repeating that, but ask yourself, do you really mean it? Kita sudah sering ucapkan itu ya di chanting kita, tapi kali ini saya mau ucapkan kalau saudara-saudara betul-betul memaknai itu. Let's take a deep reflection. Who is Jesus? Actually, in reality, who is Jesus to you? Mari kita renungkan baik-baik, siapa Yesus bagi Anda? The answer we repeat together is He is my Lord, my Savior, and friend, right? Ya, jawaban kita tadi adalah Tuhan, Juru Selamat dan sahabat kita. If He is your Lord, is He your priority? Do you think about Him the first every time? Jadi kalau kita bilang Yesus adalah Tuhan, apakah kita benar-benar membuat Yesus sebagai prioritas kita dalam hidup kita? Now friends, who is Jesus to you? Is Jesus your Lord? If He is your Lord, is He your priority? Is He your first? Siapa Yesus bagimu sebagai Tuhanmu? Jadi apakah betul-betul Tuhan sudah jadi prioritasmu dalam hidupmu? What is the next one? Savior. Yang kedua tadi adalah Juru Selamat kita. Have you allowed Jesus to save you from your sins? Sudahkah saudara-saudara mengizinkan Yesus menyelamatkan saudara dari dosa? It is not general. We take it personally. Okay, people call Him Savior, so you call Him Savior. No, He wants to be your Savior from your sins. Kita sering dengar orang bilang, oh Yesus itu Juru Selamat. Jadi kita ikut-ikut juga Yesus Juru Selamat. Tapi sebenarnya apakah kita betul-betul sadar bahwa Yesus memang sudah menjadi Juru Selamat saya, menyelamatkan saya dari dosa-dosa saya? Is Jesus your friend? Apakah Yesus temanmu? How often do you talk to your friend? Seberapa sering bicara dengan teman kita? I pray that as we repeat the next time, we would really mean it. I'm not saying that you don't mean it, but we will take deep reflections. Understand that Lord means He is above everything. He owns you. Jadi berikut ketika kita ucapkan lagi menjawab pertanyaan siapa Yesus bagimu, kita akan betul-betul menjawab dengan satu perenungan yang dalam terlebih dahulu. Apakah Yesus memang Tuhan dan prioritas dalam hidup kita? If He is your Savior, you cannot be playing with sin anymore. Kalau memang Yesus Juru Selamatmu, engkau tidak akan main-main lagi dengan dosa. Friends, I tremble as I say this because I am a sinner myself. Teman-teman, kami di sini gemeteran ngomong begini karena kami juga sadar kami orang berdosa. But the question is, have you allowed Jesus to save you? Tapi pertanyaannya adalah apakah Anda sudah mengizinkan Yesus menyelamatkanmu? Now we're understanding that Jesus is very, very important in our life, right? Ya, kita sadar Yesus adalah sangat penting dalam kehidupan kita. Is He important in your life? Apakah betul Yesus sangat penting dalam kehidupanmu? Is Jesus important in your life? Apakah Yesus penting dalam kehidupanmu? Friends, I would request your participation. If not, it may go a little longer. Jadi mohon partisipasinya, kalau enggak ini jadi lebih lama lagi. If Jesus is important to you, jika Yesus penting bagimu, now you already understand who is Jesus to you. Sekarang kita sudah mengerti siapa Yesus bagimu. Where is He? Di mana Dia? Where is Jesus? Di mana Yesus? My first 10 minutes are gone. 10 minutes are gone. Ya, sudah 10 menit lewat ya. This is the actual presentation for this evening. Dan sebenarnya tadi baru pendahuluan, ini intinya. Where is Jesus? Di mana Yesus? Where can we find Him? Di mana kita bisa menemukan Yesus? We will go to Matthew chapter 1 verse 21 to actually understand why Jesus was here on earth. Dan kita akan ke Matius 1 ayat 21
tentang Why Jesus was kenapa here on earth. Yesus ada di dunia ini. The Bible tells us clearly that Jesus was born to be a savior. Alkitab jelas mengatakan bahwa Yesus terlahir untuk menjadi seorang juru selamat. Please pick these points. Jesus was born so that he can save you and me. He was not born just to die. He was born to save us that we can live. Jadi tolong perhatikan baik-baik, Yesus lahir untuk menyelamatkan kita. Yesus bukan cuma lahir hanya sekedar bagian dari rencananya, tapi karena Yesus mau kita diselamatkan. Are you there? Kita mengikuti. We also understand in Matthew chapter 1 verse 23 that his name is not just Jesus, he's not just Savior, but he is also Emmanuel. Dalam Matius 1 ayat 23 kita dapati di situ bahwa Yesus namanya bukan hanya Tuhan dan Juru Selamat tapi juga Immanuel. What does Emmanuel mean? Apa arti Immanuel? Is Jesus Emmanuel in your life? Sekarang apakah Yesus memang Immanuel dalam hidupmu? We go to the last verse, Galatians chapter 4 verse 4 to 5. Kita ke Galatia 4 ayat 4 sampai 5. Jesus came to be our redeemer. Yesus datang untuk menjadi penebus kita. So is he your redeemer? Apakah ia penebusmu? Who is Jesus? Siapa Yesus? He came to be our savior. Ia datang untuk menjadi juru selamat. He came so that he can be Emmanuel with us. Ia datang untuk bisa menjadi Immanuel, yaitu bersama-sama dengan kita. He came so that he can redeem us. Ia datang supaya ia bisa menebus kita. Now, where is Jesus in your life? Sekarang di mana Yesus di dalam hidupmu? We'll quickly take a look. We will take a look at some verses in the Bible, some stories in the Bible. Kita akan lihat beberapa ayat dalam Alkitab We're taking three places again. dan kita akan ambil 3 tempat di dalamnya. Jesus was at the manger. Yang pertama, Yesus ada di palungan. I want us to take note here. Jesus came, people were waiting for his return, but those who were waiting did not know where he was. Jadi sebelum Yesus datang, orang-orang menantikan kedatangannya, tapi orang-orang tidak tahu di mana Yesus. Are you listening? Masih mengikuti ya? Prophecy students, Sabbath keepers, commandment keepers, Jadi orang-orang yang belajar nubuat, orang-orang yang belajar ahli Taurat, mereka church goers, mereka yang pergi ke gereja, they didn't know where Jesus was. mereka justru tidak tahu di mana Yesus. Are you there? Masih mengikuti? Where is Jesus in your life? Di mana Yesus dalam hidupmu? We know from the story at the manger, Kita tahu cerita ketika Yesus ada di palungan. there were wise men from the east who were not Sabbath keepers, who were not commandment keepers. They traveled so far a distance to find Jesus. Kita tahu ada orang-orang Majus yang bukan pemelihara Sabat, bukan pemelihara hukum Tuhan, tetapi mereka yang datang mencari Yesus. Sometimes it's difficult for us to even travel to the church on Sabbath. Tapi kadang kita bahkan agak susah untuk mau ke gereja hari Sabat. But these wise men, they traveled so far. Would you take that step to find Jesus? Tapi orang-orang Majus ini mereka jalan begitu jauh untuk bisa menemukan Yesus. Apakah kita juga mau melakukan hal yang sama? It's beautiful. Their purpose of finding Jesus is not to get blessings. Dan tujuan mereka cari Yesus sejauh itu bukan untuk dapat berkat. Because we don't have time, we'll not be reading all of it. But if you read Matthew chapter 2, Kita nggak punya waktu panjang untuk baca satu pasal ini, tapi kalau kita perhatikan dalam Matius pasal 2, Luke chapter 2 as well, juga Lukas pasal 2, we would understand that the shepherds, the wise men, they came so that they can worship Jesus. kita akan dapati bahwa para gembala dan orang-orang Majus datang mencari Yesus supaya dapat menyembahnya. The question is worship a priority in your life? Pertanyaannya, apakah beribadah, menyembah Tuhan adalah prioritasmu? Christmas season is coming, people enjoy gathering together and have loud music and stuff, but the actual Christmas is not a large gathering. Natal sudah dekat, orang-orang mulai berkumpul, tetapi sebenarnya justru saat kelahiran Yesus sebenarnya tidak dalam
kumpulan yang banyak orang. Jesus was born in a small place, and when people gathered, they gathered to worship him. That's Yes. where they found him. Yesus terlahir di tempat yang kecil dan orang-orang yang datang untuk menyembahnya. Friends, please pay attention. He wants to be your Savior. He wants to be your Emmanuel. Can Jesus be Emmanuel in your home? Teman-teman, Yesus mau menjadi juru selamat, penebus mau jadi Immanuel, dia mau ada dalam rumah kita, sama-sama dengan kita. That's our first place. We look for Jesus at the manger and understand that we want to worship Jesus. That's where we can find him. Yang pertama, Yesus yang ada di palungan memberikan kita pemahaman bahwa Yesus mau dekat dengan kita. That's where we find him. Dan di sanalah kita akan menemukan Yesus. We're just taking stories from the Bible. Now Jesus has grown up and he was 12. Dan sekarang Yesus sudah bertumbuh, Yesus umur 12 tahun. We look at the temple story. Kita akan lihat cerita Yesus ada di Bait Suci. Mary and Joseph brought them there. They were in the festive mood and they lost sight of Jesus. Saat itu Maria dan Yusuf membawa Yesus ke sana dan mereka sudah sangat teralihkan saat itu dan mereka kehilangan Yesus. It kind of surprised me when I read that they were not aware when they went out that Jesus did not come with them. Saya sedikit kaget waktu baca cerita ini menyadari bahwa membaca bahwa Maria dan Yusuf tidak sadar Yesus sedang tidak sama-sama dengan mereka. Friends, we're not talking about Mary and Joseph. We're talking about EIYC and us. Nah, sekarang kita tidak sedang berbicara tentang Maria dan Yusuf, tapi tentang teman-teman kita yang ada mengikuti kegiatan EIYC ini, teman-teman dan kami. Is Jesus with you here? Apakah Yesus bersama denganmu di sini? Are you distracted by your friends and by the food or by your devices? Apakah teman-teman justru terganggu ya dengan kita punya gadget, Are you handphone, losing sight of Jesus? dan kemudian ada gangguan-gangguan lain yang membuat kita akhirnya kehilangan Yesus. We look at the story and it tells us Mary was sorrowful. She sought for Jesus with great sorrow. Kita tahu ceritanya di mana ketika mereka sadar Yesus tidak sama-sama, Maria saat itu sangat sedih dan dia berusaha mencari di mana Yesus. So Mary and Joseph traveled one day without Jesus. Jadi Maria dan Yusuf sudah berjalan 1 hari tanpa Yesus. Do you know how many days it took for them to find him back? Butuh berapa hari untuk akhirnya ketemu dengan Yesus lagi? Anyone? Ada yang tahu? So they lost their child, they lost Jesus in one day, just for one day, and to find him back they had to be sorrowful, they had to travel 3 days to find him back. Jadi hanya 1 hari saja mereka tidak bersama-sama dengan Yesus, tapi kemudian mereka harus dengan sedih, mereka harus cari Yesus sampai 3 hari. Friends, Sister White says, it is so with us as well. Teman-teman, Nyonya White juga katakan hal yang sama dengan kita. By our idle talk, by the way we talk, Dari perkataan sia-sia kita, cara bicara kita, evil speaking or neglecting to pray, ketika kita bicara yang jahat dan mengabaikan doa, we may in one day lose the Savior's presence. kita juga bisa kehilangan 1 hari ada di hadirat Tuhan. It may take days of sorrowful search to find him again. Dan kemudian akan butuh banyak hari yang menyedihkan untuk kemudian menemukan Yesus lagi. Are you there? Teman-teman bisa mengikuti ya. Sister White says in this quote, Desire of Ages, Dan Nyonya White katakan dalam buku Kerinduan Segala Zaman, it is to us, remember, we come to EIYC, we get refreshed, we hear inspiring sermons, waktu kita datang di sini kita dengar banyak pelajaran renungan-renungan yang menginspirasi. but if we neglect meditation, watchfulness, and prayer, Tapi ketika kita mengabaikan meditasi, kewaspadaan dan doa, we lose the blessing. kita akan kehilangan berkatnya. We would find ourselves more in destitute than before we attended EIYC. Kita malah akan dalam keadaan yang lebih menyedihkan ya
bahkan lebih menyedihkan dari ketika kita belum datang ke sini. So friends, we are almost at the end of EIYC. Teman-teman kita sudah hampir mendekati akhir dari kegiatan EIYC. We are here to embrace Jesus personally as our Savior, Lord, and friend. Kita di sini untuk memahami lebih dalam lagi bahwa Yesus adalah Tuhan, Juru Selamat dan sahabat kita. As we associate with one another here. Ketika kita bersama-sama dengan teman-teman di sini. Let us be mindful that He is with us. Tolong ingat baik-baik, sadari bahwa Yesus sedang bersama-sama dengan kita. When we allow our minds to be absorbed by worldly things, ketika kita mengizinkan pikiran kita dipenuhi dengan hal-hal duniawi, Jesus cannot be present in that mind. maka Tuhan tidak bisa ada dalam pikiran kita. Sister White says, the holy beings cannot remain where the Savior's presence is not desired. Nyonya White katakan bahwa Where the Savior's presence is not desired. Roh Kudus tidak bisa tetap tinggal di mana hadirat Juru Selamat kita tidak diinginkan. When we do not mark the absence of Jesus, He cannot be present there. Jadi kalau kita tidak menginginkan, kita tidak meminta, maka Tuhan tidak akan ada di sana. We're closing up, the last is at the cross. Kita akan tutup dengan tempat ketiga itu, Yesus disalib. When Jesus was here on earth, so many people liked Him. They wanted to be with Him. Saat Yesus ada di dunia ini, banyak orang ingin sama-sama dengan Yesus. There were many who were healed. There were many who were fed. 5,000, you remember that story? Banyak yang disembuhkan, yang juga diberi makan. Kita ingat cerita 5.000 orang. But at the cross, where were those 5,000 who were fed by the 2 fishes and 5 loaves of bread? Tapi ketika Yesus ada di salib, kira-kira di mana 5.000 orang yang pernah Yesus kasih makan ini? Where were those who were healed, who experienced His blessings? Di mana orang-orang yang pernah Yesus sembuhkan, orang-orang yang pernah menerima berkat-berkat Yesus? Friends, the question is, are you with Jesus? Pertanyaannya adalah, apakah Anda bersama-sama dengan Yesus? We talked about the manger. Jesus wants to be in your home. Kita belajar tentang Yesus ada di palungan, Yesus mau bersama-sama dengan kita di rumah kita. Jesus wants to be in your church. Yesus mau ada di gereja kita. Jesus wants to be when you are going through difficult times. Yesus mau sama-sama dengan kita ketika kita menghadapi saat-saat yang sulit. Friends, we Teman-teman, cannot question God. kita tidak bisa mempertanyakan Tuhan. Because to Him, He is already Emmanuel. Karena baginya ia adalah Immanuel. Jesus is already there. Yesus memang sudah ada di sana. But are you there? Tapi apakah Anda juga di sana? Are you with Jesus? Apakah Anda sedang bersama-sama dengan As Yesus? we close, let's take a reflection today. Ketika kita akan menutup perenungan kita, Are we like the scribes and Pharisees who don't know where He was born? apakah kita seperti para ahli Taurat dan orang-orang Farisi yang tidak tahu ketika Yesus lahir? We come to church and hear of Jesus, but we go back without Him. Kita ke gereja, kita dengar tentang Tuhan, tapi kemudian kita pergi tanpa Tuhan. Are we like Mary and Joseph who lost sight of His presence, who neglect His presence? Apakah kita sama seperti Maria dan Yusuf yang kehilangan Yesus dari pandangan kita? Are we like those who received so much blessing yet at the cross left Him alone? Atau kita sama seperti mereka yang menerima banyak berkat, tapi kemudian ketika disalib kita membiarkan Yesus sendiri? Is there something that's blocking you from finding Jesus? Apakah ada sesuatu yang menghalangimu untuk menemukan Yesus? Friends, our heart is a room which cannot be empty. Teman-teman, hati kita adalah ruangan yang tidak boleh kosong. If you don't have Jesus, you have the world. If you don't have Jesus, you have the world. Kalau kita tidak punya Yesus, berarti dunia yang di hati kita. Who is in your heart? Siapa yang sedang di hatimu? Friends, by God's grace, we are closing the Sabbath and beginning a new week. Teman-teman, dengan pertolongan Tuhan kita telah menutup Sabat dan kita akan mulai dalam minggu pekerjaan kita. We cannot afford to waste another day without Jesus. Kita tidak boleh kehilangan satu hari lagi tanpa Yesus. We cannot afford to waste another month, another year without Jesus. Kita tidak boleh kehilangan 1 bulan,
1 tahun lagi tanpa Yesus. As we close, Saat kita akan tutup, are you willing to take a closer walk with Jesus? apakah kita mau untuk memiliki perjalanan yang lebih dekat lagi dengan Yesus? Is that your desire? Apakah itu keinginan hatimu? Friends, we're going to close by singing the song Take the World But Give Me Jesus. I want to invite my friends. Saya akan menutup dengan menyanyikan satu lagu. Saya undang teman-teman saya dengan judul Take the World But Give Me Jesus. Buangkan dunia, terima Yesus. The Bible says, do not lie. Alkitab tidak berdusta. If you are not willing to give up the world, Kalau kita tidak mau melepaskan dunia, we must not sing it. We must not sing it. maka kita tidak perlu menyanyikannya. This is not a concert for songs. Ini bukan suatu konser musik It's- untuk menyanyi. It's a commitment to God that you allow God to take away the world and let Him live in your heart. Ini adalah komitmen kita bahwa kita ingin meninggalkan dunia dan menerima Yesus sebagai Tuhan kita. It is not just about the meeting here. We have come and experienced Jesus. Bukan cuma tentang pertemuan di tempat ini, We want to get involved in evangelism. tapi kita juga mau untuk terlibat dalam penginjilan. Friends, evangelism is not just about others, it is about you as well. Penginjilan bukan cuma tentang menolong orang lain, sebenarnya juga tentang diri kita sendiri. As we get involved, we must do away with the world and live with Jesus. Jadi As we get involved in the work, we must leave the world away. ketika kita Get akan involved with the work and ber- leave the world away. bergabung dengan dalam penginjilan ini, maka kita harus meninggalkan dunia dan bersama-sama dengan Yesus. If that is your choice, I want to invite you to stand as we sing this song. Take Kalau the memang world, ini but adalah give me kerinduan Jesus. dan pilihan saudara-saudara, saya mengundang untuk berdiri. Take the world, but give me Jesus. Tolong dimaknai karena ini tadi dikatakannya ini komitmen kita. Take the world, but give me Jesus. All its joys are but a name, but His love abideth ever through eternal years the same. All the height and depth of mercy, all the length and breadth of love, all the fullness of redemption, pledge of endless life above. Take the world, but give me Jesus, sweetest comfort of my soul. With my Savior watching o'er me, I can sing the billows roll. All the height and depth of mercy, all the length and breadth of love, all the fullness of redemption, pledge of endless life above. Take the world, but give me Jesus. Let me feel His constant smile. Then throughout my pilgrim journey, light will cheer me all the while. All the height and depth of mercy, all the length and breadth of love, all the fullness of redemption, pledge of endless life above. Let's pray. Dear Heavenly Father, Bapa yang di sorga, thank you for being our Savior. terima kasih untuk menjadi juru selamat kami. Thank you for being our Lord. Terima kasih untuk menjadi Tuhan kami. Father, thank you for being our closest friend. Tuhan, terima kasih sudah menjadi sahabat terdekat kami. Thank you for being Emmanuel.
Terima kasih untuk menjadi Immanuel. We plead that, Lord, as we begin a new week, we begin with you. Tuhan, ketika kami akan memulai minggu ini, kami mohon agar kami dapat bersama-sama denganmu. Help us to never lose sight of Jesus again. Tolong kami untuk tidak pernah kehilangan pandangan kami terhadap Yesus lagi. Father, thank you for desiring to use us in spite of us. Tuhan, terima kasih untuk kerinduanmu mau memakai kami terlepas dari kekurangan kami. We plead that you would please empower us as we go out of this hall now with your Holy Spirit. Kami mohon supaya Engkau yang memperlengkapi kami untuk kami dapat berjalan dengan roh-Mu dalam pelayanan ini. Thank you for what you will do through us as we take a decision to walk with you. Terima kasih untuk sama-sama dengan kami saat kami memilih untuk berjalan denganmu. Please take the world away from us and give us Jesus to live in our heart. Tolong bantu kami untuk meninggalkan dunia, ambil keduniawian dari kami ketika kami memilih untuk bersama-sama dengan Yesus. We plead in Jesus' most worthy name, amen. Kami mohonkan ini dalam nama Yesus. Amin. Happy New Week, everyone. Selamat minggu bekerja semuanya.